Saruwaa ubbaassi ubbaykka saruwaassi giya huuphe qofan biitten ubba heeratun guuliyaa aginaa 30n polettiya wottaa annaacee Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya aysuwaanne polotika man''e gidida Wolaytta Sooddo ambban polettees. Ha wottaa annaacee saruwan polettana mala koshshiya giiguwaa ubbaa polidoogaa yootiday qassi Wolaytta moottaa sarotettaanne woppatettaa kaaletaa gadaawaa mantta Saamu'eela Miireta. Wolaytta Sooddo katamay hagaappe kase wodiyan kachina wolayttappe kase hagaa mala wottaa oottiyo meezee diyo gishshataassi ne heeraykka qassi keehippe sarotettay nangettida heera gidiyo gishshataassi dereekka qassi hagaa ha wottaa bolla kiyidi oottanaassi danddayiya asaykka de'iyo gishshataassi Wolaytta Sooddoy doorettiis. Dere asay ba payyatettaakka nangissanaassi ne qassi heeray saro gidiyoogaakka qassi erissanaassi oosettiya wotta gidiyo gishshataassi woggaa gallassan ubbaykka kiyidi yiira qeeri naatuppe doommidi gita asaa gakkanaashin de'iya asay ubbay woggaa gallassan 5 kilo meetire wottaa woggaa gallassi Sooddo ambban Wolaytta yuushuwan de'iya asay ubbay kiyidi woxxana mala giyo kiitaa aattanaassa qanttan. Wolaytta moottaa huuphe ayssiya mantta Pola Saamu'eeli bantta baggaara dere asaa gaytotettaa sintta xeera halchcho oottidi giigida ha annaaciyan ubba dere asaykka hashetana bessees giidosona. He gallassa ubbaykka woxxana koshshees. Nu heeray saro gidiyoogaa wottankka erissana koshshees, oottidikka erissana koshshees. Dumma dumma allaalliyaa poliyoogankka ishatettaa michchotettaa loyttidi minttana koshshees. Qassi asi ubbi higge sinttan isso gidiyoogaa asay erana koshshees. Hegaa denddo oottidi sarotettaassi ubbaykka loyttidi oottana koshshees. 35,000ppe dariya asay hashetiyo 5 kilometeriyaa sarotettaa wottaa annaaciyan ubba dere asaykka hashetana mala kiitaa aattiday qassi dalgga manttiya yelagatunne ispporttiyaa beeruwaa sima gadaawaa mantta Gekka Akkoya. Saruwaabaa haasayiyo gita wottaa Wolaytta Sooddo kataman wontto woggaa gallassan 30 gallassa 10tta aginan 2018 marotettaa layttan ya wottay woxettees. Ha wottaassi yaw halchcho denddoy woykko huuphe qofay saruwaassi woxxoos, saruwaassi de'oos, saruwaa qoppoos giyagaassa. Silezi asay ubbay guuttay gitay yelagay gasttay wodallay geela'oy tamaaridaagee tamaaribeennaagee zal''iyaagee zal''ibeennaagee astamaaree tamaaree saruwaabaa haasayanawu koshshees, saruwaassi qoppanawu koshshees, saruwaassi oottanawu koshshees. Saroy xayikko hara diyaabay ubbay nuu baynna baa. Saroy xayikko harabay ubbay baynnaagaa gidiyo gishshawu saroy qassi ta xalaalaassi koshshenna, saroy ubbawu koshshees. Ha annaacee guuliyaa aginaa 30n guuraappe 12 saatiyan doommidi polettiyo gishshawu annaaciyan xoqqa kawo ooso maataawatikka hashetoosona. Eenotaa oosoy dere asaa issippetettaa minttiyaanne baalotaa oosuwaa minttiyaagaa giidosona macca asaanne deretettaa allaalliya moconiyaa Dokteriyaa Tesfaye Ergoga. Moconiyaa kehatettaanne issippetettaa Toophphiyaa xoqqatettaassi giya huuphe qofaani 2016 maarotettaa layttan zaway teqqenna yelagatu eenotaa oosuwaa doomissiyo maaraa mankkaa Arbbaa Mincce ambban polidosona. Moconiyaa kehatettaanne issippetettaa giddon xoqqatettay de'iyoogaa eridi Toophphiyoo xoqqu oottanawu ubba asay baappe naagettiyaabaa polana malakka qofissidosona. Sima aysuwaa sunttatettan deretettaa kilasteriyaa kaalettiyaanne Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya luxettaa beeruwaa gadaawaa Dokteriyaa Taaddese Ababaayyoy bantta baggaara issippetettaappe kareera Toophphiyaa pinttiya oosoy baawa giidoogaa naqaashshiday dalgga manttiya kawo mete allaalletu beeruwaa. Saliixee zerettido 5,000 afalaa shooqaappe 34,000 kunttaaliyaappe dariya murutay shiiqees giidi naagiyoogaadan Baskkeetto moottaa goshshaa kaaletay erissiis. Kaaletaa gadaawaa mantta Nuguse Wonddafirishi murutissiyoogaappe doommidi de'iya ubba oosotun murutaa aassanawu ubba goshshaa eranchchatussinne kombbe goshshanchchatussi akeekaa aassiyo loohissoy imettees giidosona. Industiriyaassi koshshiyaabata kunttiyoogan goshshanchchatu go'aa dichchanawu halchchettiis giida gadaaway ha laytti lo''o murutay beettees giidi naagiyoogaadan yootidoogaa dalgga manttiya goshshaa beeruwaa metiyaappe demmido naqaashshay malaatees. Giddo Toophphiyaa dalgga mantte hiyyeesatettaa guuttanawunne kattan bana danddayiyoogaa tillissanawu maaddiya halchchuwa yuushuwan tobbiis. Dalgga manttiyan de'iya meretaa imotata suure go'ettiyoogan biittaawati kattan bana danddayiyoogaa tillissanawu maaddiya halchchuwanne kaalliya wodetun oottana bessiya ginatu yuushuwan bayratettan tobbee polettiis. Dalgga manttee goshshaa gujjiin unddenna meretaaninne asi medhdhido imotati de'iyo dalgga mantte gidiyo gishshawu suure go'ettiyoogan asa kushiyaa xeelliyoogaa aadhdhida hayda oottiyoogee kaalettiyaageetuppe naagettees giiday dalgga manttiya huuphe ayssiya mantta Xaaso Inddaashsha. Ha daraphphan ubba dalgga manttiya xoqqa kawo ooso maataawati moottaanne allaanaa ayssiyaageeti hashetidosona. Naqaashay dalgga manttiya kawo mete allaalletu beeruwaagaa. Sidaama dalgga manttiyan aadhdhida 4 layttatun xaafettida lo"o ayfeta minttiyoogan dere asaa kumetta dichchaa tillissanawu tishshatettan oottiyoogaadan huuphe ayssiya mantta Leedaamo Dasti qonccissidosona. Dalgga manttee baasettido 4ntto layttaa bonchchiyo wode mantta Desti giidoogaadan dalgga manttiya dere asaa oyshaa xekkan xekkan zaaranawu polettida oosotun dalgga manttiyan lo"o dichchay xaafettiiddi de'ees giidosona. Dalgga manttiya zoreta keettaa huuphe dere dooniya godattiya Kabbada Fanttaaya bantta baggaara dalgga manttiyan oosettida dichchaa oosoti dere asaa oyshaa baaso oottidanne dere asaa hasheyiyaageeta gidiyoogaakka qonccissidosona. Dalgga manttiyan de'iya oosuwaa xayuwaa metuwaa pagalanawu goshshaan, industiriyaaninne leemaa turrufaatiya macaraan polettida lo"o oosoti oosuwaa medhdhiya yelagata darissanawu maaddiyaageeta gidiyoogaa malaatidosona giidi Toophphiyaa oduwaa haggaazay naqaashshiis. Naa"u sha'aappe dariya luxanchchati hashetiyo dalgga manttiya balgguwa wodiya enotaa oosoy doomettidoogaa dalgga manttiya sarotettaanne woppatettaa beeroy erissiis. 400 gakkiya dumma dumma dalgga manttetuppe yiida enotaa oosuwa oottiyaageeti dalgga manttiyan de'iyoogaa malaatida beeruwa gadaawaa mantta Kaasa Temesgeni ha yelagati dumma dumma macaratun haggaazoosona giidosona. Ha prograamee yelaga yeletay dere asaa duussaa maaraanne wogaa erana malanne maadettiyo wogaa dichchanawu maaddiyoogaadanikka gadaaway malaatidosona. Hegeeta gujjiin 2,400ppe dariya Woraabe, Waachchamonne Wolqqixa yunveresttetu luxanchchati caljuwa aginaa 25 gakkanawu takkiya wodetun dere asaa haggaazoosona. Dalgga manttiya kawo mete allaalletu biiroy naqaashshidoogaadan. Waachchamo yunveresttiyan Duraame kampaasee dumma dumma luxettaa macaran 8ntto yuushuwaassi loohissido 590 luxanchchata anjjissiis. Ha anjjettidaageetu giddoppe 65ti 2ntto digiriyan luxidaageeta gidiyoogee qoncciis. Anjjissiyo maaran mankkaani xoqqa kawo maataawatinne shoobettida imattati shiiqidosona. Naqaashshay Tohossa Eraadooniyaanne Televizhiiniyaa qotaagaa. Kontta moottaa 2016 bajete layttaa oosuwaa polisiyaa ooso keettatu oosuwaa poloy dere asaa dichchaanne lo"o aysuwaa oyshaa zaarana danddayissiyaageeta geetettiis. Moottaa huuphe ayssiya mantta Tesfu Takilee moottan kawo oosanchchatu haggaazaa giigissanawu polettida oosuwan lo"o ayfee xaafettidoogaa malaatidosona. Moottan oosuwaa qaadaa meruwaa macaran 4,000 yelagatussi oosuwaa qaaday merettidoogee malaatettidaagaa gidiyo wodiyan goshshaa oosuwan 375,000 kunttaaliyappe dariya murutay shiiqees geetettiis. Sarotettaanne woppatettaa naagiyoogaa baggaarakka shooro moottatuura tobbiyonne dere asaa akeekaa aassiyo oosotun lo"o ayfee xaafettidoogaa bantta pissiyan malaatidosona. Naqaashshay Kontta moottaa kawo mete allaalletu kaaletaagaa. Moottan dumma dumma macaratuppe demmiyo miishshaa suure shiishshiyoogan dere asay denttiyo dichchaanne lo"o aysuwaa metota pagalanawu doomettida baaxiya ubba asaykka kaafana bessees giidosona Wolaytta moottaa huuphe ayssiya mantta Pola Saamu'eeli. Ha laytti moottaa giddon de'iya 31,000ppe dariya xekkaa cii giiraa qanxxiyaageetuppe 200 miiloone biraappe dariyaagaa shiishshanawu halchchidoogaakka qonccissidosona. Moottaa huuphe ayssiyaagee ha layttaa xekkaa cii giiraa qanxxiya zal"anchchatuppe giiraa shiishshiyo allaalliya xeelliyaagan qonccissuwaa immidosona. Paatettaassi Habtaamu Masrasha. Dumma dumma wodiyan denddiya lo"o aysuwaa metotanne dichchaa oyshata zaaranaayyo dumma dumma macaratun beettiya giiraa miishshaa suure shiishshanawu bessees. Ha macaran tishshatettan oottidi de'iya Wolaytta moottaa aysoykka caljuwa aginaa 1ppe biidi 5 gakkanaashin 2016 maarotettaa layttan polettiya xekkaa hamerohaa woykko cii giiraa shiishshiyo oosuwaa qantta wodiyan polana danddayissiya kasiya giiguwaa kuuyidoogee malaatettiis. Hegaa xeelliyaaganikka Wolaytta moottaa huuphe ayssiya mantta Pola Saamu'eeli qonccissuwaa immidosona. Nu moottaa giddon hamliya aginaa 1ppe biidi 5 gakkanaashin hameruwaa xekkan de'iya zal"anchchatuppe shiishshiyo giiraa ushachcha kushiyan oykkidi moottattuwan loyttidi sugidi baana giyaagaa dumma dumma diriiphata ambbaa allaanan moottaa xekkankka Qassi giiraa qanxxiya izaawatuurakka issippe akeekissuwa oosuwa oottanaattuwan diriiphphay merettanaattuwan aadhdhida saaminttatun ginaa wottidoogaa maaran oosoy lo''o hanotan biidde dees. Moottan beettiya dureta suure shiishshiyogan deretettay denttiyo lo''o aysuwa metuwanne dichchaa oyshata zaaranaayyo tishshatettan oottanawu bessees yaagida moottaa huuphe ayssiya mantta Fola Saamu'eeli 5 gallassatu gidduwan xekkaa hameroha woykko xekkaa C giiraa qanxxiyageetuppe 200 miilooniyappe dariyagaa shiishshanaayyo halchchidoogaa qonccissidosona. 200 miilooniyappe bolla marccuwa ha 5 gallassan shiiqana koshshees yaa halchchida. Hagaa denddo oottidi hagaappe xoqqu giya marccuwa shiishshiyo oosuwa loytti oottiyaba gidikko nu ha'i nuna gakkida miishshaa xayuwa dumma dumma deriyassi lo''o aysuwa meto gididi de'iyabata mata wodiyan birshshana danddayoos. Giiray yawu ta taappe immada qassi simmada taassi go'ettiyoba. Taappe immays simmada qa taassi go'ettays. He xeelay daana koshshees giiraa giiriya asaa. Ha giiraa shiishshiyo hanotay suure kuuyettanaadan moottaa giddon de'iya allaanatuuninne ambbaa eesotun issi baazzan haggaaza immana danddayiya 103 man''eti giigidoogaakka erissidosona. Hamle aginaa 1ppe biidi 5 gakkanaashin de'iya gallassatun 103 taksi maakeleti woykko baasoti doosona. 103 taksiya qanxxiyo baasoti allaanatu ambbatun lo''o hanotan giigissiyo oosoy aahuwan oosettiidde dees. Yaaniyo gishshawu nu moottaa giddon de'iya hameruwa xekkan de'iya giiraa giiriya asay wodiya naagidi kawotettaakka bonchchidi simi kawuwagaa kawuwawu qeesaareegaa qaalaykka Xoossaagee Geeshsha Maxaafay giyottuwan qeesaareegaa qeesaareyyo immana koshshoos. Koshshiyagaa keesa giiray suure shiiqenna mala seeraappe gaxa gidida ogiyan zal''iyageetu bollan mino tanggoy ekettees yaagida mantta Saamu'eeli hegeetikka eenota kessidi suure ogiyan zal''anaadan oosettiyogaakka malaatidosona. 34,000 bolla gidiya zal''anchchay dees nu moottaa giddon. Hegeetuppe qoodan coray diyoy simi hameruwa xekkan de'iya zal''anchchati doosona. Hegeetuppe kareera qassi zal''iya fiqaadiya ekkennan ano seeraappe gaxaara gididi zal''iya asatikka de'iyo gishshawu ha 5 gallassan etassikka akeekaa timirttiya immin akeekaa pacatettaa loyttidi kunttin zoriya immin etikka ha higgaay gidida ogiyawu yaanaattuwan diriiphphay allaanatu ambbatunkka merettiidde dees. Darasaa immenna zal''anchchatu bollan tanggoy ekettiyo gishshataayyo zal''anchchatakka gidin deretettaa kifileti darasan shammiyonne bayzziyo wogaa minttettidi sinttawu efaana mala qofissidosona. Moottaa giddon ha'i wodiyan hassayettiidde de'iya miishshaa qaxuwatuwa pagalanaayyo beettiya miishshaa ubba man''etuppekka suure shiishshanaayyo koshshees yaagida moottaa huuphe ayssiyageeti ubba deretettaa kifiletikka ha oosoy hoolliya gakkana mala banttappe naagettiya aawatettaa polana mala qofissidosona. Ha oosuwa ammano aawati kaafana koshshoosona. Dere cimay kaafana koshshees. Yelaga naati heeran heeran diyageeti bantta adderejaajetiyan go'ettidi ubbaykka ha oosuwa kawuwaas miyye gididi allaanaa kaalettiidde diya asay dees, ambbaa kaalettiidde diya asay dees. Ha asaas injje hanotaa medhdhiyogan issippe zorettidi oottiyogan hashettiyogan nu deriya lo''o aysuwa metuwa birshshanaas simi hagee giiraa shiishshiyo baaso gidiyo gishshawu hagaa loyttidi oottana giyagaa nunkka halchchidi oottiidde diyo gishshawu hagaa deree ubbaykka kaafana koshshees giya kiitaa aattanaassa. Undenna wodiyayyo takkida acota zaariyaba gidikko oditiyan beettida miishshatakka suure shiishshiyaba gidikkonne dumma dummabatuyyo kiyiya miishshaa ashshi ekkikko hegaadanikka moottaa giddon beettiya giiraa suure shiishshiyaba gidikko metota ubbaakka qantta wodiyan pagalanaayyo danddayettiyo gishshatayyo ubba macaran oottiyageetikka caljuwa aginaa 1 2016 maarotettaa layttan doomettiya giiraa shiishshiyo oosoy hoolliya gakkana mala banttappe naagettiya aawatettaa suure polana malakka qofissidosona. Kaalliya oduwakko pinniyo wodiyan iraa qaxuwatoy de'iyo heeratun de'iya goshshanchchati dumma dumma waaruwan go'ettidi goshshaa oosuwa zammaanissanawu waaruwa oosuwa aassana bessees giidosona. Tohossa Toophphiya dalgga manttiya goshshaa beeruwa gadaawa mantta Tesfaye Hailemaariyami. Carkkuwa laamiya gaasuwan merettiya koshaanne namsaa teqqanawu Goshshaa oosuwa iran keten"idi oottiyogaappe kiyana bessiyogaa akeekissidageeti qassi Wolaytta moottaa huuphe ayssiya mantta Pola Saamu'eela. Wolaytta moottaa haattaa oosotu eqotay 56 miilooniyappe dariya biraani Humbbo allaanan oottido karetta giddo xekkaa waaruwa piroojektee anjjettiis. Ha piroojekttiya anjjissiyo shoran beettidi oduwa giigissiday Phawuloosa Ubsheta. Unddenna layttatussi hanno giyo go'aa immennan coogidi goggiiddi takkida karetta shaafay wolqqaama iray bukkiyo balggo wodiyan kixxidi asaanne mehiyakka miiddi takkidaagaa heeraa asaa go'iyogaappe aaruwa qohiiddi takkida shaafaa ha'i qassi hagaadan haniiddi kanttido wode laamettiis. Hagee haattay nuuyyo meto medhdhiiddi de'ees kase. Asaa shemppuwa woriiddi, miiddi, asaa woriiddi hirggissiiddi de'ees. Ha'i qassi hagee masinoy yoosappe ha naa"u bagga heeraayyo be'ibeenna gisttiya milatiyagaa ayfissidinne murutissiiddi de'iyogee qoncce. Ha haattay yoosappe nuuni ay keena ufayttidaakko, ay keena ufayssiyabaa oottidaakko nuuni nu son nu son uttidikka keehippe Xoossaa galatiiddi deettees. Karetta shaafay simmi nuuyyo kase baggaara nu eranaashin woy akeekanaashin haatta gin co"u giidi hagaappe biidi abban gelanawu coo gossa goggees. Nuukka hagan uttiigidi ayfe xallan xeelliiddi takkida shin ha'i nu kawoy nuuyyo immido timirttiyan qassi hagee masino tequwaame dirijjitee nuuyyo bessido kaaletuwan akeekan ha'i haatta gidiyogaappe nuuyyo go'a de'o gidiyogaa maayo kalo quma gidiyogaa eridi go'ettidi giyay nuna koyiiddi yiyoosaa gakkida. Beni gidiyaba gidikko haattan coo giidi wadhdhiyogaanne in meecettiyogaanne in asaa qohiyogaa darobay de'ees shin gidifiyaba gidikkonne hagan ha'i darobay ha'i hagaara biidi hirkkin daro oosoy oosettiiddi de'ees. 56 miilooneppe dariya biran Wolaytta haattaa oosuwa konistiraakshiniya eqotay issi laytta kumenna wodiyan giigissidi kuuyido ha piroojektee unddenna layttatussi coogidi goggidi takkida karetta shaafaa goshshaa oosuwassinne mehiya henttaassi peeshshanaassikka maaddidaagaa. Hegaanikka 52 gin 600ppe dariya keettaa asaykka go'ettana danddayiis. Ha waaruwa oosoy 56 miilooneppe bolla marccuwan oosettidi agalgilootiya immiiddi de'ees. Hegeekka wogga haattaa oyqqiyo heedo work giyo oosoy oosuwa giddon de'ees. Meen kanaal giyo wogga kanaalee de'ees. Sima naantto kanaale giyogee heezzaa cachcha issuwa kilomeetiriya gakkanaashin zaraggayetti uttiis. Haray qassi ha kanaalee aadhdhidi biyosaa heeran hibretesebiyassi hagee away keehi awaxxiyo heeranne bexaam garatiya heera gidaagan miizzay haattaa uyiyo 15 miizzaa haattaa ushshiyo ganddati oosettidosona. Maayuwa meecciyo gandday qassi 4 gidiyagee oosettiis. Ha haattay gallassaanne qammaanne goggiyagaa gidiyo gishshawu qamman biya haattay baakkanennaadan oosettida haattaa qamman oyqqiyo gaanee 6,000 metir kiyubiya oyqqiya gaanee oosettiis. Ha xaaxi waaxin ha oosuwa oottanawu 7 agina giddon wulataa gelidaba gidikkonne he laappunaa giddon gizee aadhdhidi beennan hizbiya teteqqaaminetiya qidimiya immiyogan oottidi wurssidi hibretesebee 2 aginappe kase xaqamettiiddi de'ees. Meeziyan goyyiiddi takkido goshshaa oosuwa zammaanissiyogan issi layttaa giddon 2tonne hegaappe daroto murutissanaassi hagaa mala waaruwa oosoti keehippe koshshiyo gishshaassi iray qaxuwatiyo woykko garati ekkiya heeratun hagaa mala piroojekteta aassana bessiyogaa Tohossa Toophphiya dalgga manttiya goshshaa biiruwa gadaawa gidida mantta Tasfaye Hailemaariyami akeekissidosona. የአስተራረስ ዘዴያችንን ወደ ሜካናይዜሽን መቀየር አለብን። በምርት Goshshaa hiillaa zammaanissiyogan ira xalla naagidi zeriyogaanne tokkiyogaa aggidi ha zammaana goshshaa hiillata oosuwan peeshshidi murutaa dichchanawu ubba goshshanchchatinne hara allaalle xeelliyo ubbay baaxetana bessees. አርሶ አደሩን ተጠቃሚነት ማጎልበት የሚጠበቅ ስለሆነ ሁላችንም ለዚህ ኃላፊነታችንን መወጣት ይጠይቃል። Ha piroojektee goshshanchchati bantta heeran de'iya goggiya haattaa gidin haraara dola meretatakka waatidi kattawu laammanee giyogaanne zammaana goshshaa tekinoloojiya go'ettiyo hiillaa dichchiyagaa gidiyogaakka Wolaytta moottaa huuphe ayssiya mantta Pola Samu'eeli qofissidosona. አርሶ አደሮቻችን ከዝናብ ጥገኝነት ተላቆ በአመት 2 ጊዜ 3 ጊዜ በማምረት Goshshanchchati issi layttan 2tonne 3to murutissidi kattaa kallidi miyogan bantta de'uwa laammanawu ha waaruwa oosoy keehi maaddees. Ha waaruwa go'ettidi hagaa heeraa asaa namisaappe kessana danddayeettees. በአመት 2 ጊዜ ከተቻለ 3 ጊዜ ካመረትን እዚህ አካባቢ ያለውን የምግብ እጥረትን መቅረፍ እንችላለን ማለት ነው። ወላይታ haattaa oosuwaa konistiraakshiniyaa eqotay issi laytta gakkenna qantta wodiyan booluman giigissidi kuuyido ha projektee sinttappekka adussa wodiya haggaazanaassi heeraa dere asay loyttidi naagana bessiyoogeekka odettiis. ማዕከላዊ ኢትዮጵያን፣ ደቡብ ምዕራቢያን ፌዴራል ተቋማቱppe doommidi xeesidi soo gakkanawu dabddaabbiya kiittidi yibiyan koyidi hegaa yeddiyo waanna gaasotay xiraatiya bollan daraddarettenna ተቋሚያ medhdhidoogaa bessees giyoogaa. Naa"anttuwan qassi ha oosuwa boolumay arsso adderiyaakko wodhdhi simmidi arsso adderee ተጠቃሚነቲያ bollan ay keena ginizaabe dii giyoogaa ha"i nuuni naa"u agina giddon projektiya wurssidi biidi yaanaashinkka heeran heeran asay ay keena go'ettidaakko be'iyoode keehippe ufayssiya darajan gaana danddayettees. Ha"i simma balggo wodiyan bukkiya ira haattay coogidi wora bayyenna mala ubba heeratun de'iya goshshanchchatikka ha haattaa goshshaa oosuwaassi peeshshiyo ginaa kasetidi qoppana bessees. Akeekaara de'iya yeletaa kessanawu kattan nuna danddayiyoogee bayraba gidiyo gishshawu ubba allaallee xeelliyoogeeti minttidi oottana bessiyoogee malaatettiis. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiyan 2016 bejete layttan Seqoxaa Qaalkidaaniyaanne Meretaa Imotaa Ooso Keettay kattaa muussaa maaraa mankkaa xeelliyaagan Wolaytta Sooddo ambban tobbidosona. Kattan nuna danddayennaadan oottiya bajetiya metuwaa pagalana bessiyoogaa tobbiyan hashetidaageetinne allaallee xeelliyoogeeti qofissidosona. Darasa haanno. Ubba kattaa qommotuppe giigida qumaa miidi dicciya qeeri naatu kahay aakkidaagaa gidiyoogee erettees. Hegaa gishshawu kawotettay kattaa qaxuwatuwa metuwa pagaliyogan dere asay gida kattaa maanaadan oottiiddi de'ees. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiyanikka Seqoxa Qalkidaane yaagiyo projektiyan dere asaa gida kattaa muussaa meezeyiyoogaa yaagiya qofaani 2016 baajeete layttan halchchuwa poluwa yiggiis. Ha yigettaani hashetida dumma dumma moottatuppe yiidaageeti ha oosuwa suure oottenna mala baajeetiya qaxuwatoy de'iyoogaa yootidosona. Koyro giiganawu koshshiyaagee nuuppe zooniyaa kaalettiyaageetuppe doommidi kililiyan de'iyaageetikka duge dumo guutta bajeteti woradaakko biyoode woradaa kaalettiyaageeti teknik komiteti gakkanashin duge de'iyaagee ha oosoy guutta miishshati yaw kawuwaappe imettaageeta gidiyo gishshawu ha oosoti qohettidaageetussi aayetussinne naatussinne kattaa pacaa ችግር diyoogeetussi yaw giddon shaakettidi tumu etassi gakkana mala oottanaassi eti maadettana mala koshshiyaabaa hini komitiyan issippe wuyyitiya oottidi he asati gattanaassi giddo koshshiyo gishshataassi hegaa minttidi oykkanawu issippe issoy kushiya kushiyaara oykettidi loytti oottanawu bessiyaagaa be'aas ta. Hagaappe guyyen yaw nuuni 2016 እቅድ አፈጻጸም ha'i wurssida ha'ippe guyyen qassi 2017 hagaappe aadhdhiya ooso oosettana mala iqqida qaridi kase sintha issi qaneppe sinthe Arba Mincen katamani aqadidi diida he iqqidezakka አፈጻጸምezakka wurssidinne gamaggamidi hagaappe sinthan asay ubba ክልል አመራረታራ ባለሙያራ gidikka አካባቢ asaykka gidin issippetethan gididinne hayssa ፕሮግራም ዘዛ መሬት duge biittan wothana gathanaasi oothanawu bessees. Shara aytaskka gidin qeeri naytaskka gidin quma giigissidi shiishshanawu koyro እንግዲህ qumi giigidi shiiqey kattay deena katha kathanaas koyro nuus imettiya እቅድያ መሰረትራ nuus ያና በጀቴ ጊዜራ ያናው bessees ጊዜራ ያደ በተለይ ታይ ግብርና መምሪያ ቢያስሽን ጊዜራ nuus ፌዴራል ያ በጀቴ ጊዜራ ሳትራ ነውና ጋኪያ ሳተን ግብርኒ ወቅትራ መራይተስ ከጸነው አዩቲ ደን ኦፌሳን ሳክዲ ማናው dumma dumma gora atakilte maanaw zeridi qasse kathidi kathan laammidi aayoti waatidi awude saate maggabettaneekko nayta qas awudeppe jammaridi guja quma ammaneekko hegata nu kathidikka bessana gasos nu baanaasi koyro nuus bajatey saatira yidi nu kushen aadhdhikko. Sintta yeletaa qaada loyttiyo oosoy ubba allaalle xeelliyoogeetu hegaadanikka ubba kaalettiyaageetu ooso gidana koshsheesikka geetettiis. ኢትዮጵያ ተረካቢ woykko kaalliya deriya ekkanayo ወይ mokko ekkanayo በጀቴ በጣም ወሳኝ koshshiyo በጀቴ መደበናጌ nangettees። ስለዚህ ፖለቲካ አመራሬ ዞን አስተዳዳሪ gidide ወረዳ አስተዳዳሪ gidide. Ba kaabiniyan issi bolla shiiqidinne wossananawu koshshees. Aayetuyyo naatuyyo gidenna bajete ooyyokka gidanawu danddayenna. Hegaa gidiyo gishshayyo ወረዳ አስተዳዳሪ፣ ካቢኔ፣ አመራሬ፣ ፕሬዝዳንት፣ ክልል ፕሬዝዳንት doomidi hagaa ጉዳዩ ልዩ ትኩረት immidinne kaalettanawu bessees giyo qofay de'ees. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya huuphe aysuwa xaafo keettan dere asaa allaalletubaa zoretaa bessiya mantta Jiilu Halgeeyoy bantta baggaara daraphphan hashetidaageetuppe denddida baajetiya metuwa pagalanaayyo allaanaappe biidi dalgga manttiya gakkanaashin miishshaa kessiyogan maadettana koshshiyoogaadanikka malaatidosona. 2 ሚሊዮን ነው ወረዳዎች መያዝ ያለባቸው ከበጀታቸው። ይሄ ግድ ነው። Ha allaaliyayo 2 miilooniyaa allaanati bantta baajeetiyappe oyqqana koshshoosona. Hagee attennaba. Moottaa xekkankka 500,000 biray oyqettana koshshees. Dalgga mantteekka 500,000 biraa oyqqana koshshees. Issi issi allaanatuyyo koshshiyaagaa. Gaasoykka hagaa ubbaa gujoy dalgga manttiyaagaa giyoogaa. 22 allaanatuyyo hagaa kessiyoogee guutta gidenna. Hagee eta baajeetiyaa qonccissuwankka attennabaadan oyqettana koshshees. Muruta gido giikko murttiyan oottana koshshees. ማድረግ አለብን። ውጤት ይምጣ ካል በቃ አንዳንዴ መቆራረጥ ይፈልጋል። አንዳንዴ ኮሚትመንት ይፈልጋል። Abbe ixeta aayyiyanne yiira naati kumetta kattaa qommuwa miyogee wontto yeletay murutanchcha gidanawu go'iyo gishshawu ha allaallee ubba asaa aawatetta gidana bessees geetettiis. Anjjettiya luxanchchati bantta eraa go'ettidi kochchatu issippetettaa minttiyogan bantta beeraa bessana koshshoosona giidosona. Giddo Toophphiyaa dalgga manttiya huuphe ayssiya mantta Xaaso Indaashshay Goppe luxiyoonne luxissiyo oosuwappe miyyiyaara dere asaa metuwaa pagaliya pilggettaanne dere asaa haggaazaa oosota oottiiddi de'eettees giiday qassi Waraabe Yuniversttiyaa pireezidanttiya Dokteriya Injineeriya Jamaala Toofiqa. Yuniversttee dumma dumma luxettaa macaran loohissido 1112 luxanchchata koyronne naa"antto digiriyan anjjissiis. Ha yuniversttee anjjissiyo shoran beettada nu ooso miiriya Eelaasa Sebileworqqa paatetta woduwa kaalliyagaadan giigissaasu. Sinttanawu ajjuutada murttiyan oottido oosoy wurssetta ayfiyan ubbaappe leqqada beettanaadan oottiis. Adaama ambbaappe beettida qara luxanchchiya Dereje Tirsiita Woraabe Yuniversttiyappe saykolojiya luxettan 4 laytta kumettan luxada yuniversttiyan ubbaappe xoqqa wurssetta ayfiya ehiyoogaana. Ha"ikka I sinttanaa ajjuutay keehippe gita. ሳይኮሎጂ ኢትዮጵያ ውስጥ በተለይ በጣም Saykolojiya ooso macaray biittaa xekkan daro go'ettibeenna macara. Hagaappe aaruwa dere asaa go'anawu danddayissiya macara gidiyo gishshawu nuuni macaran luxidaageeti cora laameta ehaanawu danddayettees. Saykolojiyaninne kahaa payyatettan biittatettan go'iyabata oottanawu danddayoos. ተደራሽነትን እንደምንችል ተስፋ አደርጋለሁ። Hagaa baggaara qassi hara paaciya penggiya pada dooyada sinttawu kiyada anjjuwassi gakkida issi agina na'iyo oyqqada anjjissuwa gutaraa gelida Bizzatu leemiso maccaasiya de'awusu. እናትና ትምህርት በጣም ከባድ ነው። Naatu aayo gidiyoogeenne luxettay issippe beenna. Saaminttan saaminttan hagaappe wolqqixxe simerettays. Hegaa gidduwaara qassi kaamiya danoy gakkin huuphe giddon suuttay gukkin hospitaaliyan takkaas. He wodiyan qassi 3 agina shaara gidiyoogaa eraas. Hagaa gaasuwan issitoo aakimeso issitoo luxetta keetta gaydda daro daafuraas. Hachchissi gakkidoogan keehippe ufayttaas. መማር አስጠልቶኝ ነበር፣ ግን ዛሬ በጣም ደስ ብሎኛል። Abe Yuunivarsiitii hamino maccaasata gujjin dumma dumma macaratun luxissido 1112 luxanchchata koyronne naa"antto digiriyan anjjissiis. Anjjettidaageetikka demmido eraa oosuwan peeshshanawu giigidoogaa qonccissidosona. Waraabe Yuniversttiya pireezidanttiya Dokteriya Injiineriya Jamaala Tawfiqi yuniversttee Gophphe luxettaa oosuwappe miyyiyaara deriya metuwa pagaliya pilggettaanne heeraa deriya haggaaziyo oosuwa oottiiddi de'iyogaa qonccissidosona. ዩኒቨርሲቲያችን በግብርናው ዘርፍ ቢሆንም Nu yunveresttee goshshaa macaran dere asaakko wodhdhidi daro oosota oottiisinne oottiiddikka de'ees. Hagaassi leemisodan ekkiyo wode polido pilggettan Silxxe moottan Dawurichcha allaanaaninne hara heeratuunikka dumma dumma zerettaa qommota pilggidi giigissiyogan ubbakka mehiya qommotun pilggiyogan heeraa asaa maaddidoogan galatettido oosotun xeesettiyageeta. ለማህበረሰቡ በምርምር የታገዘ አገልግሎት የሰጠንበት ማህበረሰቡ ያመሰገነበት ተግባር ነው። Yuniversttiya luxettaa wurssettan imettiya xaaxi waaxo paaciyan 84 kushiya xeetaappe gakkiya luxanchchata kanttissidoogaa yootida pirezidanttee 10 luxetta macaratun qassi ubba luxanchchatakka ha paaciya kanttissanawu dandayidoogaa qonccissoosona. ዩኒቨርሲቲው አጠቃላይ መውጫ ፈተና የማሳለፍ ውጤት Yuniversttiyappe kuushshaa paaciya ekkidi kiyiyogan demmido ayfee 84 kushe gidikkonne 10 diparttimenttetun luxidaageeta muumeera 100 kushe kanttissida. Haratun qassi 90 kushe anjjissanawu danddayettiis. Kaalliya layttanikka hagaappe lo"o hanotan minttidi oottiyogan lo"o ayfiya xaafissanawu oottana bessees. ውጤታችንን ከፍ ለማድረግ መስራት ይጠበቅብናል። Giddo Toophiya dalgga manttiya sima huuphe ayssiya mantta Xaaso Indaashshay kawotettay luxettaa boolumaa tillissanawu doommido oosuwa minttiyogaa qonccissidi anjjettidaageetikka luxettan demmido eraanne hiillaa go'ettidi ubbaban minnida biittiyo medhdhanawu bantta beeraa bessana mala qofissidosona. እናንተ በኢትዮጵያ የዛሬና የነገ ዕጣ ፈንታ ብሩህ የሚያደርጉ ሂደት ጉልህ ድርጊት የምትጫወቱ የዘንድሮ ተመራቂዎች Toophphiyaa biittan hachchinne wontto hidoota bollan gita sohoy de'iyo ha layttan anjjettidaageetu luxidi ekkido eraanne oorattabaa meruwaa dichchiyogan lo"obaa oottana bessees. Biittee issippetettaassinne baalotaa tilissanaassi ha intte loohidi kiyido eray keehin maaddees. Luxiyoogee hagan eqqi allalle gidennaba gidikkonne hagaappe ekkido luxettaa ayfiyanne lo"o hiillaa loohissuwan demmido eraa baaso oottidi danddayiyo ubbaban biittiyo kaafana mala xeessaa shiishshays. የምትችሉትን ሁሉ ሀገራችሁን እንድታግዙ ከአደራ ጭምር ጥሪዬን አስተላልፋለሁ። Woraabe Yuniversttee kochchooro wodiyassi Arabatto doonan koyro digiriya luxissido 20 luxanchchatakka anjjissiis. Luxetta keettati wontto biittiyo sheerettiya yeletaa kessanawu de'iya beeraa suure kiyana mala Wolaytta moottaa luxettaa kaaletay qofissiis. So asay naata luxetta keettaa yeddiyoogaappe gujuwan lo"o kandduwaara diccana mala oottiyoogan banttappe naagettiya aawatettaa kiyana malakka kaaletay oychchiis. Beezaalen luxetta keettay Gophphe luxettaappe kasiyan imettiya luxettaa luxida 250 luxanchchata anjjissiyo sohuwan beettida nu ooso miiriya Yemiru Hiruuta giigissido oduwaassi Tasfaayee Firuwoto. Bezaaleel koyro xekkaa luxetta keettay 2016 luxettaa layttan 250ppe dariya koyro xekkaa luxettaa doommanaappe kasetidi luxiyo luxettaa woykko keejjiya kuuyida luxanchchata anjjissiis. Ha anjjissiyo shoran beettida so asay bantta naati anjjettidooganinne woytottidoogan ufayttidoogaa qonccissidi naati lo"o xekka gakkana mala luxetta keettatuura maadettananne naatakka kaallana besseettees giidosona. So asaappe darobay nangettees. Bantta naata lo"o kandduwan diccana mala zoriyogan, tamarssiyogan banttappe nangettiyaagaa ubbaa oottennabaa gidikko banttappe nangettiyaabaa oottennan dishin timirtte keettaa astamaaretuppe nangiyoogee aybakka maaddenna darotoo siyettees. Koyrottidi naati doonaa birshshanaappe doommidi diya wodiyan aaway aayyiyaa naatuyyo darobaa kaallana bessees. Naatu eeshshay ay malatii, ta naati ay mala hanotan diccana bessii giyoobaa muleera diyaabaa aawaanne aayee bollan olettiyaba hegee. Eeshshaa xeelliyagan timirtte keettay giigissido wogaa maaran, wogay xaafettida wogaa maaran tamaariya eeshshaa, eta eeshshaa lo"o etaagaa eeshshaa nuuni bessiiddinne loohissiiddinne luxissiiddinne takkida. Ha"i qassi sinttanaassikka he eeshshan tamaaree baanaadan ootteettees. Kawotettay luxettaa boolumaa ehaanaassinne annaacettiya yeleta kessanaassi halchchidi oottana bessees yaagida moottaa luxettaa keettaa kaaletaa gadaawaa kal"atiya mantta Tanttu Tegenyi Beezaleeli luxetta keettay oottiiddi de'iyo oosoy gita, hagee sinttanaassikka minnana bessees giidosona. Luxettay nuuyyo hara dooroy baynna ooso. Hegaayyo qa ubba hashetanne kushiya issippe wottiyoogaa xeellees. Ayba metoynne diikko metuwa miyyiyan wotti aggidi sinttanawu nu biittaa tarakkabettiya, nu moottaakka tarakkabettiya, hegaappekka aadhdhidi muumera alamiyan issippe yiggettidi baana danddayiya zeegaa afarayiyoogaa baggaara ubba asay issippe kushe wottidi oottiyo ooso. Timirtte oosoykka issippe hashetidi yaran oottiyo oosoppe tishin issoy naa"ay barkka oottiyo ooso gidenna, kalttiyan biyaaba gidenna, ubbay issippe kushiya wottidi biyo ooso gidiyo gishshawu nunkka nu baggaara memredankka nu moottaykka ekkidi biyo ginaykka hagaa keena. Bezaaleel luxetta keettay luxettaa boolumissanaassinne Saynisiyanne hisaabiya luxettatun yeletaa minttidi luxissiyogan luxanchchati salo gufantton annaacettiyageeta oottanawu halchchettidoogaa yootidaageeti qassi luxetta keettaa oosuwa polisiya borddiya shiishshiya Heelliso Mesfina. Dummatettan timirttiya boolumaa aassiyonne boolumaa ehanawu kawotettaykka sima luxettaa burqqiya zaaranawu oottiiddi diyo gita oosoy dees. Hagaassi nuunikka qassi nu baggaara sima buzo timirtte keettaa geetettidoogee ubbabaykka an kumetta giyoogaa gidenna, de'iya pacati doosona. Hageeta ubbaa qassi kaalli kaalli xeelliyogan kumana bessiyabata timirtte keettati woykko ha luxetta keettati shiishshiyo oyshaa baaso oottidi asaa wolqqaappe doommidi ha timirttiya boolumaa ehanawu maaddiya oosota wodiyan wodiyan kaallidi oychchiyo wodiyan kaafiya immiyo oosoy oosettiiddi gammiis. Biittee xekkan luxetta shoraa minttanawu doomettida oosuwan luxissiyageetu eraa abbiya dichchanawu loohissidi de'iyogaa qonccissida Mantta Masfini luxetta macara oosuwan ubba allaalle xeelliyogeeti hashetidi lo"o cachchaa xaafissanawu oottana koshshees giidosona. Wontto yiya saaminttan doommidi yiya 2 aginaassi balggo aginatussi so asay aybakka miishshaa qanxxennan beezaaleele koshshiyabaa kunttidi 2 saatiyan doommidi 6 saate gakkanawu ha balggo aginatu xalaalawu yiya kifiliya sintta kifiliya luxettaa nu tamaareti luxiiddi dummatettan saynisiyanne woykko heeraa saynisiyan hisaabiyanne ingilizatto timirttetun dummatettan oottiddi luxisiiddi nu naata balgguwan hanenna sohuwan bantta wodiya aattennaadan luxiiddi aattiyo oosuwa medhdhida. Hageekka qassi kasen doommidi de'iya nu meeziyan keehi injje lo"o ayfiya nu be'ido gishshawu yiya wodiyawukka hagee lo"o ayfiya nuyyoo immanawu des giidi deetettees. Bantta luxettan lo"o ayfiya xaafissida luxanchchatussi minttettiyo woytoy imettiis.